Palun tõst väga, ma unustasin hommikul logida. Joo, selle pärast on praegu nii pime. Mis kell on? 16.26. 16.26 on kell praegu. Ja me vist hakkame kunagi ära ka minema. Kunagi? Ma olen kunagi ära. Vaatsta viitas. Et jah. Näeme kuskil. Hei! Praegu ma siis sõidan nüüd bussiga Pärnu. Ja ma just hakkasin sõitma, nii et ma ei jõua üsna pea kohale. Aga ma ei tea, Pärnus näeme. Igatahes. Nüüd ma olen siis Pärnus. Ma ei tea, võibolla keegi sealt saab aru, kus ma olen. Aga ma olen Olereksis. Ma siit pole aru saada, see on lihtsalt kollane ja punane. Et kuna ma lähen trenni, ujumistrenni, siis mu ema läheb võtab mulle ennem seda süüa, kuna muidu mul on kõht peale trenni lihtsalt nii tühi, et ei ise ka ei osu. Ja siis ma söön ennem trenni tavaliselt. Kas piruka, ediks võit mida. Siin Olereksis oleme siis praegu, nagu ma vist juba ütlesin. Et jah, ja siis kui me jõuame trenni, ma arvan, see ei ole kindel, aga ma võibolla teen seal ka videot. Aga see pole üldse kindel, sest ma ei tea selliseid asju ette. Ja jah, see on nii pehme. Igatahes. Et siis ma jah, praegu võtan kebabi. Mu ema aigemi läks mulle võtma. Ja ma näitan teile. Tšada. Tällä laabul pluusen all. Ja kui te imestate, miks ma niimoodi autos olen, siis see ei ole mingi jopega midagi. See on kampsun, mis on nii paks. Ja see on veel plus rämekarvane. Mitte nagu pehme, see on nagu selles mõttes karvane. Armastan seda! Jaa, te nägi juba nägite, mis seda ei taa. Ma lihtsalt joonistasin teravate hammasega. Mingi naeru näo, kes nagu niimoodi naerab, et pisar on silmas. Ennes lollitan. Mul pole võõli. Hei, praegu ma olen ujumas. Ma ei saa väga kõvasti rääkida, kuna ma olen metsus praegu. Ja mida kuskil mul ei ole vaikust, nii et ma ei oleks saanud vlogida. Jah, aga näeme, ma ei tea, ma arvan peale ujumist, sest mul hakkab mingi tunni aja pärast ujumine ja ma ei viitsi nii kaua siin istuda ja vlogida. Et jah, aga ma ei tea, näeme kunagi hiljem. Hei, nüüd mul trenn lõppes ja ma hakkan koju minema. Lalalala. Et ma ei tea, näeme kodus kunagi. Hei, praegu on kell siis kohvatun 8.42
Ja olen supermäisi, niin mä lähden vakavaa. Että sä tammista niin hän on mielisinnät. Ja siis mä lähden vakavaa. Että mitä mä arvan, että mä teen se kolme päivä koulussa, kun mä muutun se, mitä tulee notkin liikaa lyhikkä. Sest mä en tahaa, että saaks sitten näku valottu minkin 4-minuuttiliseen videoon. Aga mä en tiedä. Mä hommikkul mõtlen, kuna pärega ma olen natukene liiga väsinud, et midagi teha, aga kui see video läheb 19. jaanuar üles, siis järelikult ma ei pane kolme päeva kokku ja ma hakkan uuesti homme vlogima. Et jah, aga praeguseks ma lihtsalt vedelen oma poodi. Ja ma väitsin ka ihka sõga. Ta meeldib mulle nii väga. Et aga ma ei tea, et ma lõpetan selle video täna ära ikkagi. Ja kuna vaadake, mul on nagu vahepeal, kui ma ei eriti jõua teha ja mul aega pole, siis ongi nii, et ma lihtsalt ei saa nagu kogu aeg vlogida, kuna mul on nii palju tegemist ja nüüd tõsteti mu ujumise ajad. Mul on nüüd suurem võimalus õppida, kuna ujumist juurde, kuna nüüd mul on nädalas 4 päeva, kui ma hakkan trennis käima. Ja et jah, aga ma hakkan tegema sellist asja, et ma igas videos, kui ma vahepeal ära unustan, palun ärge vihastage. Ma hakkan kogu aeg küsima teilt päeva küsimuse, nagu 2 päeva koos, siis on 2 küsimust, mida te võiks kommentaarit, et see kirjutada. Ja tänase päeva küsimus on, kas teil ongi mingi kaisukas väsi, millega te voodis magate. Ja kuna mul on 2 päeva koos, siis tuleb kohe nüüd uus küsimus. Kas teil... Ma hakkasin küsima, kas teil on kindlad sorti tudukad. Aga ta siin just käsida, et kas te magate kodundust, kus need on? Seda magamisprillidega. Mina magan. Et... Jah. Aga jah. Tšau!